tsis muaj neeg yog kuv tsis muaj koj. Kuv thoob plaws ntiaj teb los tseem xav txog koj. Tej thaum yeej xav tias cas tsis tau ntsib koj ntxov. Koj tshav ntuj nrig koj ua rau kuv siab muab. Tej zaum lawv khuv xim. Nyob zoo os, hnub no me mos, kuv yog koj niam mog. Hauv kuv lub neej kuv tsuas muaj nej peb leeg xwb mus zaum no. Txhiaj niaj txhiaj zaus, koj niam mus kawm ntawv kuv twb nco nco koj. Txog caij los koj yuav los rau koj niam mus ua koj lub neej koj sawv kev tsees lawm. Tsis muaj hnub kuv hais tias koj los zaum no kuv hais tias koj tuaj lawm xwb os mog. Ua koj lub neej rau sib ntso pais, qhib koj lub siab dawb paug mus hlub lawv, hlub luag niam luag txiv luag kwv luag tij kuv thiaj tau kev tuaj. Koj nco ntsoov hais tias koj txiv tso peb tseg peb niam los ua ntsuag, los ua ib yim neeg txom nyem siab ntsws tshaj plaws. Luag tej tsis nyiam yus luag tsis hlub yus los yus ua tsis tau li cas mog. Txij hnub no mus lawm tod ces koj niam pog txiv yog koj cov kwv cov tij yog koj tsev neeg, koj tau mus ua siab ntev mus hlub lawv, mus pab lawv mog. Koj nco ntsoov tias hauv koj lub neej koj tsuas muaj nej peb viv ncaus thiab kuv xwb tsis muaj leej twg. Yog ua ib qho tsi los kuv hais rau koj mog, ua siab ntev chim tag los tau sib hlub. Yog peb tsis hlub koj lawm ces tsis muaj neeg hlub koj, luag tus sab nraud ces luag qhov ncauj luag hlub koj xwb mog. Luag tsis muaj lub siab tiag tiag yuav hlub koj, tej thaum tej tug neeg pom yus zoo los luag tseem tshum kom yus lub neej puas los tsis muaj tsis paub thiab mog. Txhob ua, koj txiv yeej ib txwm qhia tias tus phooj ywg tsuas yog phooj ywg sab nraud xwb, txhob phooj ywg zoo zoo tas tas mog. Tam sim no koj tsis tau txawj xav tsi, yog tej zaum koj xav tias kuv lam hais koj tab sis tom ntej koj mam paub hais tias zoo li cas, koj yeej pom peb txoj kev txom nyem los tau 16 xyoo no lawm mog. Niam los sawv kev tsees los ua neej, twb tsis tau txom nyem ib zaug, txom nyem siab ntsws ces zaum no ces txom nyem tshaj plaws. Kuv niam ua zaj ua ntxeev pab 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 koj kawm ntawv tag, koj kawm ntawv tag koj mus ua koj lub neej, kuv xav kom koj mus hlub lawv, koj mus ua siab zoo rau lawv. Lawv tsev neeg tos kuv yuav tuaj xyuas koj, koj lub qhov rooj koj yuav qhib tos koj kwv koj tij koj neej koj tsav yuav tuaj mog, tus yuav tuaj heev tshaj plaws rau koj ces koj nco ntsoov tias tshuav peb peb leeg nyob tom no, koj niam mus, nws niam hais rau kuv tias, ua niam, hmo niam mus kiag, nej hmo es hmo los, niam txog caij es hmo los, cov zaum no es hmo tsis los niam tshuav wb ob leeg, koj mus tshuav wb ob leeg. Koj niam ntsia nws lub txaj lub chaw tsis muaj twg los pw, koj niam quaj quaj, peb niam quaj quaj koj tsis paub hais tias peb txom nyem npaum li cas, peb quaj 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 koj mog, zaum no koj mus thiaj tsis muaj dab tsi rau koj los koj xav tias kuv niam thiab kuv ob tug viv ncaus tseem muaj txoj sia nyob, koj tau kev tuaj ua neej nyob, tsis yog yus niam txiv plab yug ces hlub npaum cas los tseem tshuav ib qho mog, zaum no koj mus lawm ces muaj ib siab seb txhua txhua zaus kuv hais rau koj hais tias txhua txhua xyoo, txog koj txiv lub hnub yug, txog koj txiv tuaj mus xyuas koj txiv ua zaum kawg thaum koj txiv niam hais rau koj tias koj niam yug koj txiv, koj tsis tuaj tsam koj txiv tsis zoo, koj txiv tsis pom koj ua zaum kawg. Es koj tsis kam mus xyuas koj txiv, thaum koj mus xyuas koj txiv tag nrho koj txiv thiaj ua ib siab qi koj txiv lub qhov muag mus. Kuv hais rau koj tias koj txiv hlub koj tshaj plaws, koj ib hnub nim no tsis muaj dab tsi los mus muab lub qhov muag mus saib, nqa ib poom dej xwb los yeej zoo zoo lawm. Nco ntsoov hais tias koj mus hlub koj tsev neeg, mus ua zoo, khwv ib qho los tseg ib qho, txhob siv kom tag. Yus tsis muaj ib pob cia los kom yus muaj mus pab rau luag kwv luag tij nawb mog. Tej neej tej tsav luag pab yus tag los yus mus pab luag. Kuv hais rau koj tias ob choj nyiaj koj nqa mus tsis zoo dab tsi rau koj, tab sis muaj nqis heev rau tus neeg muab rau koj mog. Koj niam qhia rau koj hais tias ob choj nyiaj ntawd yog koj txiv wb ev puag Thaib teb tuaj, wb tej nyiaj wb yeej npaj txhij npaj txhua. Ob choj nyiaj ntawd koj txiv yuav tuag koj txiv yeej faib txhua txhua ntej mog. Koj cia muaj koob muaj hmoov, koj txiv txhais tes, koj txiv wb khwv. Koj yeej ev nej puag tim tuaj, koj txiv yeej npaj kom nej txhob ntshaw luag tej, yeej muaj txhij txhua. Es los ob txhais nyiaj ntawd yog mus khaws cia muaj koob muaj hmoov mus tso hauv qab hnab kom yus muaj hu nyiaj txiag los xwb os mog. Kuv qhia koj tias cov nyiaj ntawd tsis yog wb poob nyob teb chaws Amelikas no na, wb twb ev Thaib teb tuaj los. Kuv hais li no rau koj xwb, muaj dab tsi los kuv mam ho hais ntxiv. Zoo siab rau koj hnub no yog koj lub neej mus zoo siab hlo mog. Muaj dab tsi ces mam sib hu. Ua siab ntev na, ok. Tsis muaj leej twg, kuv tsis tau kev mus xyuas leej twg. Ua siab ntev pom lub niam pog txiv yawg ntawd kuv thiaj tau kev tuaj. Pog tsis txawj hais dab tsi os mog, mus mloog mloog lus xwb os mog. Kuv tus me ntxhais mus mloog mloog lus. Pog nyob ze ze koj, pog yeej thiaj tau kev khiav mog. Pog tsis txawj hais dab tsi ces pog li ntawd xwb, txhob quaj na. Hnub no yuav mus ua yus lub neej xwb os mog. Ntxov lig los yuav ua lub neej, mus ua lub neej zoo zoo mloog lus es koj niam wb thiaj tau kev tuaj, ok. Es kuv tus me ntxhais mus mloog mloog lus na mog. Txhob quaj, hnub no nws yuav mus ua lub neej. Kuv tus me ntxhais mus mloog mloog lus na. Niam pog lawv hais li cas mus li ntawd. Lawv hais tias mus tau los yus mam mus, lawv hais tias mus tsis tau na koj, neb txhob mus no los txhob mus, mus txhob mus laij laij ua li puas tas kuv hais koj tas ntawd. Thaum luag tsis tau pom yus lub siab, lawv tseem hlub hlub yus ces yus mloog mloog lus mog. Koj niam wb thiaj tau kev tuaj xyuas koj na. Congrats, Belinda and Txiv Hluas Gao. I know it's a lot going on, it's a big day, but everyone's here, happy that you guys are finally together after so many years. Can't wait for your future and can't wait for babies. Well, she's ready for babies, so. Not necessarily. My babysitting era came to an end. I'm just kidding. Hi guys, everyone watching this. Let's all congratulate my sister and brother-in-law on their big day. They are finally tying the knot. We wish many of you could be here, specifically our angels. Other than that, then let's just, you know, have a good day and, yeah, I'm just gonna keep it short, but congratulations, Belinda and Gao. We all love you guys a lot, and we are excited to see what you guys have in store for us. Belinda, txij thaum koj yug tau los na, koj niam koj txiv lawv yeej hlub koj na. Tsuas yog koj txiv rau pais ua ntej lawm los Yij Kab Yeeb tseem ua koj niam, ua koj txiv na, ces ib yam li kuv yog txiv dab laug ces kuv tsuas hais tias life is gonna be hard. Ok, yus yuav ua dab tsi los just do it right. Ok, yus saib yus tus txiv muaj nuj nqis na, yog yus saib yus tus txiv tsis muaj nuj nqis ces thaum ntawd ces yus yuav ua li cas los ua tau tab sis qhov kuv hais, one thing I don't want you to say is rau vauv na, is kuv tsis yuav koj. Txhob hais lo lus ntawd, yus yeej yuav muaj qhov chim chim siab, tab sis yus txhob hais lo lus ntawd. Ua txwj ua nkawm no, yus yuav kom yus tus txiv zoo tsaus ntuj mas providing. Ok, yus provide mas tab sis koj xav koj tus txiv zoo npaum li ntawd los ua kom nws zoo siab. Ok, nco qab txhob hais lo lus, tseem yog yus chim npaum li cas los txhob hais lo lus tias kuv tsis yuav koj, kuv tsis nyiam koj. Thaum twg yus tawm lo lus ntawd mob mob yus siab, mob mob vauv siab, vauv hais rau koj los mob mob yus koj siab thiab. Ok, ces txhob tawm lo lus ntawd tawm ntawm yus qhov ncauj na. Yus cheem npaum li cas los just hold it. Don't ever let that thing come out your mouth. Yus yeej paub tias peb tsis tau yuam neb sib yuav, neb txaus siab sib yuav neb. Ua neej nyob 18 years, koj dab laug no 18 years, never say, I never let that word come out of my mouth. Ces kuv hais koj li ntawd xwb. Ok, qhov nqi thib ib, ob choj nyiaj loj thiab 25 lub nyiaj kis loj, txiv yug muab rau ua ntej yuav mus. Ob choj nyiaj me, ib choj nyiaj me suav. Peb txoj saw vas duav, nyiaj tsis khi ob txoj, ib lub xov Hmoob xa nws, ob lub xov zoo nkauj, ib lub xov peb choj tsib, ib xuv saw Thaib thiab vas duav, ib txoj hlua kub ob npaj tsib, peb npaj tsib, ib txoj saw kub ob npaj tsib nrog kib, ib khub qhov ntsej kub, 12,000 nyiaj mam muab tom qab os. Ib lub tsheb, ces niam laus Maiv Mim muab 500 mam muab tom qab. Niam laus Lisa muab 500 mam muab tom qab. Ces paj ntaub, plaub khub, ob lub hnab paj ntaub, ces 12 lub hnab paj ntaub, ob khub ntsuab tsis khi hlua, ob khub liab nrog hlua, plaub khub liab nrog hlua ces ob khub qwj tis nrog hlua, ces ob txoj hlab muaj tshais nkaus, ob txoj hlab ncaj, ib lub xauv paj ntaub dai tswb, ib lub kaus mom me nyuam paj ntaub dai tswb dai npib, ib ce paj ntaub mos dai nyiaj npib nrog Hmoob Lees, teb Hmoob Lees. Ces khaub ncaws ces yog muaj rau cev khaub ncaws Hmoob dub nrog tiab dawb, rau cev khaub ncaws paj ntaub nrog tiab, plaub ce khaub ncaws Hmoob xeev, ob ce khaub ncaws Hmoob Suav, peb ce khaub ncaws Hmoob design, ob ce khaub ncaws Thaib. Ces tiab ces peb daim tiab Hmoob Lees, ib daim tiab dawb, ces kaus mom yog ib lub kaus mom Paj Liab, ib lub kaus mom Hmoob Luam Phab Npas, ib lub kaus mom Cog Ci, ib daim nyias nrog hlab ces ib txoj phuam dhoob, ib txoj siv ceeb, 12 txoj, ib daim tiab Hmoob dawb laus, ob lub tsho ob daim sev laus, ib lub dab tsho laus nrog ib ce khaub ncaws paj ntaub, 50 lub phaj, 24 lub tais loj, 36 rab diav rawg, 24 rab diav nplooj, ib lub tsw fais fab, ib lub tsw ci nqaij, ib lub lauj kaub 18 quart, thiab ib xaij tais diav 13 piece. Qheb qhov ntawd kuv niam peb muab. Sib tham txhua hnub txhua hmo los kuv yeej tsis txhob zoo siab tau ntsib thiab los paub koj. Kuv tseem tsis tau lo lus koj tsis pub leej twg. Txij koj nco txog thaum wb tsis nyaum tsis paub qab hau, tiam sis wb pib wb lub neej kuv mam li tau tau ib pab me nyuam zoo nkauj zoo nraug. Txawm yuav laus los vim txog koj, kuv yuav nyob no yuav lub qab, txawm yuav phem los yuav ntag nrho, tsis muaj ntau los tso tau koj. Tau koj los los kuv yeej tsis txhum, yuav coj koj txhua hnub zoo Heavenly Mom. One day kuv yuav mus nrog cov laus cov los qhia tej lub neej. Kuv thov zoo siab thiab ua tsaug rau hlob Qhab Yeeb thiab niam txiv na, neb cia siab kom kuv tuaj hais ib co lus koob hmoov rau neb tus me ntxhais. Es yog li neb yog niam yog txiv thiab kuv xav caw kom neb los tim no. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom tij tsoom viv tsoom pog tsoom yawg tsoom yau tsoom ntxawg tsoom neej tsoom tsav tsoom duab tsoom se. Hnub no yog ib hnub tshwj xeeb uas yog ib hnub yuav ntxim txij ntxim nkawm. Es yog li yuav thov qhia rau nej hais tias hlob Qhab Yeeb nws yog ib tug tshwj xeeb ntawm peb sawv daws. Tsis tas li ntawd nws kuj tau hais kom kuv tuaj npaj ua txoj hauj lwm no rau nws tus me ntxhais. Luag tsa luag tub yim, nws yuav tsa nws ntxhais yim thiab. Yog li nws twb kom kuv puag thaum lub 3 hli ntuj los lawm. Es yog li no, hnub no los tshwm sim hnub no yog nej hnub no mas me ntxhais, me ntxhais thiab me vauv, hnub no ces peb yuav tau ntxhais tom no ces peb yuav hais cuag peb yuav txhawb peb tus ntxhais meej mom na. Tus me vauv peb yuav txhawb koj meej mom tib yam thiab na mog. Thank you for being the guiding light in my life. Your love has transformed me into a better person. I'm grateful forever for the gift of your presence. As we navigate the twists and turns of our life, I know that my love for you will remain steadfast and unwavering. All right, so let's raise our glasses and toast to a love that knows no bounds, a love that continues to grow stronger with each passing day. To my wife, thank you for choosing me to be your partner in this extraordinary life, in this extraordinary journey of love. Thank you. Cheers. Thank you, everybody, for coming. Kom yeej hab nyab na, nuav kuv hais ib qho rua meb kuv yog meb txwv tes, qhov nuav tes kuv muab xaav has tas cov nuav yog puj cuag hab yawm cuag hab peb cov txheeb cov ze xwb hov, ok. Mostly kws muab divide has tas 45% tes ib sab, 45% tes ob sab tes peb tes yog ib tug tuab neeg tes 5% tes peb cov friends os. Tes meb sib yuav, hnub no meb sib yuav tes xaav kom meb muaj meb lub model, xaav kom meb txawj coj, kom meb make a lot of friends na, ok, a lot of friends hab has le yus muaj dab tsi los yus has zoo sab has tas puab yuav tuaj koom yus hab no na, ok. Tes ob peb lus lug kws kuv has rua meb nuav tes kuv tsi muaj lus ntau tes kuv has rua meb tas, taag kuv has le kws qhov kuv paub hab kuv experience os. Tes thawj thawj qhwv ua nam txwv los yog ua tuab neeg nyob hauv nplaj teb nuav tes yog yus lug sib sau lawm tes thawj thawj qhov tes yog kev sib hlub xwb na, ok. Yog koj muaj kev sib hlub lawm tes koj txawm ua le caag los txawm muaj dab tsi tom ntej los yus tsi nyuaj sab, yus yeej zoo sab xwb. Tes qhov thawj thawj qhov kws qhov tes yog qhov ua le kev lub vaaj lub tsev, qhov foundation tes yog kev sib hlub xwb. Yog yus muaj kev sib hlub ntawm yus ob nam txwv tsuaj tsuaj lawm tes txawm leej twg has le caag leej twg ua dab tsi los yus tsi nyuaj sab. Puab has tas koj tus quas yawg los koj tus pub ua nuav los yus tsi nyuaj sab rau qhov yus sib ntsib sab lawm tes yus, qhov ntawd ces yog kev sib hlub. Kev sib hlub tes nws taab le kws xib fwb has nws me ntau ntau yaam os. Tab sis mas thaum twg yus paub muaj kev sib hlub tes yus tsi muaj kev nyuaj sab tes yus zoo sab tes yus tsuas paub tias yog qhov tes yog kev sib hlub lawm tes sib paab tes sib hlub. Tes qhov thib ob kws meb nyuam qhuav sib yuav tshab tshab nuav xwb no tes communication xwb na. Yuav tsum open meb qhov communication. Yog yus tsi muaj qhov communication tes very confused. Meb ob tug kheej xwb los meb tsi tau taub tas dlaab tsi, so you have to talk things out, communicate is very important. You have to communicate each other. Yog yus tsi tau taub dlaab tsi los sib nug le kws kuv has tso, nuav tes ib yaam lug kws yus has tso dlaag tab sis mas peb Moob li hab Moob Dlawb tes muaj tej yaam tes nws has ib yaam xwb tab sis mas nws mean different hab, so communicate is very important. Yog tsi muaj dlaab tsi los you guys have to communicate as a couple, as a friend, understand, okay? Es qhov thib peb kuv yuav hais rau meb no tias yog honesty xwb, ok. Yus ua neej nyob ua nam txiv yus tsis muaj qhov honesty ces yus tsis muaj trust, yus tsis muaj dab tsi li os. You have to be honest to yourself and honest to your spouse and your friends. Yog yus muaj qhov honesty ces yus ua dab tsi los luag trust yus, yus kawm tej kwv tej tij los yus txawj coj los puab trust yus, puab ntseeg tau yus lub sab ces yus muaj honesty xwb. Peb qhov kuv hais rau meb tias love is the foundation. Ces meb qhov communication, keep your communication open so you know how to talk things out. Ok, ces honesty rau meb ces yuav tsum honesty to each other. So yus sib ntseeg sab xwb ces qhov tias yog keep like your marriage. Txhua tsav txhua yam ces yus lub neej tshaj ces yus mam li learn as you go. So xav kom meb sib hlub, txawj coj kwv txawj tij, txawj ua lub neej tom ntej xwb. Ib qho tias qhov no yog extra tias meb yog tus bridge, meb yog tus bridge between nas tas yawm txwv hab wb na. Yog meb thaum twg meb tus bridge yog meb tsis txawj ua lub neej no ces nas tas yawm txwv los txaj txaj muag, wb los txaj txaj muag hab, ok. So xav kom meb keep meb qhov bridge strong, es peb ham muaj kev sib hlub, peb ham muaj kev sib cog zoo, muaj noj muaj haus los peb ham xav tuaj sib fim hab noj haus li kwv zag nuav na, ok. So cov kwv cov tij nuav yog thawj thawj ib thawj thawj tus tub xwb, nuav yog ib thawj thawj qhov chapter, ib tseem still learning xwb, ok. Es txawm ib txawm tsis tau txawj ua nam puj txwv yawm los vaam suav dlawg qhuab qha tej me tub me nyuam hov tias peb suav dlawg li xwb, yog ob tug tsis laib dab tsi los peb tseem vaam mej cov ua neej ua tsaav. Xwb has tas yog ib tug los yog leej twg tug xwb, tas yog peb suav dlawg li, yog ob tug lub neej tsis zoo ces ua li kuv has ob tug tus bridge tu ces peb los kuj tus bridge los kuj tub yam hab ces xav kom mej cov kws tuaj nuav twb yog mej mob mob sab mej has tuaj koom ib ces xav kom peb suav dlawg sib paab na. Es ua li ntawd ua tsaug rau mej suav dlawg. Like your dad, love is the most important thing. Without it, then nothing matters. So before you can love your spouse, make sure you know how to love yourself in a very healthy way. Be able to take care of yourself. The way you love yourself is the way you are able to also see your spouse and love them. Be kind to yourself as well as be kind to your spouse. You sometimes have to be patient with yourself as well as with your spouse. So your spouse is the other part of you. You are the same person, just in two parts. Okay. So take the time to, you come from two different backgrounds. You're sharing your life together, share your dreams together. So make sure you take the time to talk, like your dad said to, and just work things together. So item number 2 is respect. If you don't respect yourself, you're gonna have a hard time respecting your spouse. So have a good emotional intelligence about yourself and how you feel. Sometimes we respond on how we feel. Take the time to figure out why you feel the way you feel and talk through that and empathize with your spouse. So that way you can understand them. Seek to understand first instead of always wanting to be understood. So when you do that, you're kind to each other and you are understanding, and it makes it a lot easier to communicate and to do things together. The last item is to work things out together. When things get, life has ups and downs, not everything's perfect, but when things get tough, work things together instead of, when you get angry, just isolate. That is not a good thing to do when you're having trouble, is to isolate. When you have trouble, that means you need to come together. That's important. Otherwise, if you isolate and you don't come together, then you will not keep your love strong, and then you won't be committed. So both of the families want you guys to have a very successful marriage. And divorce is not in the dictionary. It's not a word. And love for a lifetime. So think of it like that. If you can't love the first one, then you can't love anybody. So don't, and always don't blame the other person. Sometimes it's a problem. Sometimes you are part of the problem, and you can also be part of the solution. So work things together. So I just have those words. Hopefully, as you get older and you work things together and you, you know, You have both parents. You have a lot of other people you can go to. And seek people to help support you in your marriage instead of the ones that tear you apart. Okay? Thank you. Txij li hnub kuv ntsib koj los, kuv lub neej nws hloov tag, vim muaj koj nyob ntawm ib sab. Thaum kuv lub ntuj dub tsaus nti, koj tuav kuv txhais tes, ua lub teeb cig rau kuv pom txoj kev. Ua tsaug rau koj txoj kev hlub, yog tsis muaj koj ntshe yuav tsis muaj kuv. Kuv mam ua txhais tes teeb koj lub kua muag, kuv mam ua lub kaus roob rau koj, kuv yuav hlub koj li koj hlub kuv. I want to thank everybody that came today, help us, support us. A lot of people were supporting. It's 500 people is what we planned for. It's more than that. A lot of planning. We want to thank everybody that came, aunts, uncles, nieces, nephews, cousins, to make this all work for me and Melinda tonight. Greatly appreciated. I'm pretty sure she appreciates it as well. Thank you everybody for helping both of our parents. It's been two long weekends. We're so happy that the day has finally come. We are very grateful for everyone and everything. We love each and every one of you, and we will only take all your good words and keep it to ourselves in our heart for the rest of our lives. As a couple, we only inspire to be like all other couples that we know. Thank you everyone for coming. 사랑이란 이름에 용기가 필요해.